Пӗр электронлӑ ҫыру е телефон шӑнкӑравӗ этемӗн мӗнпур укҫи-тенкине тытса илме тата ӑна парӑмлӑ туса хӑварма пултарать. Ултавҫӑсем вӑхӑтпа пӗр тан аталанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑха суймалли, пурлӑха вӑрламалли меслетсене те вӗсем ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чи анлӑ сарӑлнӑ ултав тӗслӗхӗсем телефон урлӑ пулса иртеҫҫӗ. Ҫак мелпе пуякансен серепине лекнӗ тӗслӗхе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Ултавҫӑсен шӑнкӑравӗ чылай чухне пӗрешкел пуҫланать. Вӗсем банксен хӑрушсӑрлӑх служби, прокуратура ӗҫченӗсен ятӗнчен калаҫнӑ пек тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уҫӑ та ҫепӗҫ саслӑ, ҫапах усал шухӑшлӑ ултавҫӑна чӑн-чӑн пакунлӑ ӗҫченрен уйӑрса илме те йывӑр. Пирӗн ӗҫтешӗн, Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗн Петр Ильинӑн та ҫак кунсенче пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Кӗтмен ҫӗртен ун патне Раҫҫейри тӗп банкри ӗҫчен ятӗнчен шӑнкӑрав ҫитнӗ. Манӑн данныйсене темле генеральный доверенность урлӑ манӑн алӑ пуснӑ ҫырусемпе темле банка мошенник кӗрсе эп больницӑра мана укҫа кирлӗ тесе хывма пырасшӑн пулнӑ. Ултавҫӑ хӑй шухӑшласа кӑларнӑ инкекре пулӑшакан евӗр пулса Петр ячӗпе банкран укҫа илесшӗн пулнӑ. Анчах тӗп банк ӗҫченӗсен ятӗнчен калаҫакансем те малтан пӗр номер урлӑ, каярах вара тепӗр номер урлӑ ҫырусем вӗҫтернӗ. Ман пата ҫыра пуҫларӗҫ, сирӗн вӑхӑтсем пур-и, сирӗн пата шӑнкӑравлатпӑр тесе. Шӑпах та ӗнтӗ ҫав ҫынсемпех кам иккенне пӗлместӗп ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, ҫавсемпех ҫырӑнатӑп. Вӗсем мана темле приложени куҫарттарасшӑн, ҫавна кӗрсе темле манипуляцисем тутарттарасшӑн ӗнтӗ. Пӑтӑрмах кунпа анчах вӗҫленмен. Вӑхӑт иртсен Петр телефонӗ ҫине тепӗр шӑнкӑрав та килнӗ. Ку хутӗнче прокуратура ӗҫченӗн ятӗнчен иккен. Ултавҫӑсем хӑйсен укҫине ҫухатасшӑн мар, серепене ҫаклатма тупнӑ ҫынна алран ярасшӑн мар. Ҫавӑнпах вун-вун ҫыру ҫыраҫҫӗ, ҫине-ҫине шӑнкӑравлаҫҫӗ. Анчах ҫухалса кайнӑ ҫыннӑн кама шанмалла, кама ӗненмелле? Чӑваш Республикин прокуратуринчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ултавҫӑсем хальхи йышши компьютер программисемпе телефон номерӗсене улӑштарма та пултараҫҫӗ. Суя шухӑшлӑ ҫыру шӑнкӑрав илсен официаллӑ сайтсенче кӑтартакан номерсемпе ҫеҫ шӑнкӑравласа тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Николай Скворцов.